Biaba skangde su·pretna dokpretna am·aichim. Da·ode namjokmona gisik pil·aha. Gisik piljok ia. Election-ni gimin na·simang chinta ka·nabe, salengan man·telegen. Ua balsrangde agre man·tela da·nang. कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये, अश्लील है ये लौंडा। Ong·aijokonba. Rang da·ode chinga ian location-ona sokbajok. Raisking School Kharkutta-ni mo. Changsa tarim chaksa ripengrang, na·simang sakantikon an·chingni gitalgipa vlog video-na, deming da·alsa ru·ute somainiko an·ching vlog ka·taengjok, degimingade da·alde bachigenkode na·simangna agana gita nangchojokmo, mainanoba na·simang angni video-ko nina skang thumbnail-o nikaengjok, degimingna da·o an·ching joljol re·angainamo, na·simangba video-rangko nirorongaibo, angming baksa apsan apsan an·chingpabomo, degimingnade niangainamo video-ko joljol. Chinga maiko neng·takchenga songo dokano, degiming da·osa re·na start ka·gen. Maikoba aganpinna. Agana tini dongcha. Mamung dongcha? Oe. Like ka·boniba agantrang. De, like ka·bora. Aro? Ai, ke nikatja, nok nikatna nangpagen, nang kratcha·enga ro bia. Deming chinga da·ode ian Menadoba bajar ia field dongbo neng·takna. Deming ia mamani bi·sa meng·bajok, degimingna biniba channel dongamo, angniba. Degiming na·simang dakchakatna sikenchimode description box-chi re·angmingna na·simang dakchakatna gita man·gen. Degimingna ian biba rapper-sa. Maming neng·nikani dongja, subscribe ka·atebo, like ka·atebo, su·depdepatebo, A·chikska dakchakrikna nanga, saksa sakgipin pangchake sakantian janggi tangna mo. Degimingnade ian da·o chinga ian rapper-ko sengsoenga, degimingna band part-ko, jekon aganode, degimingna da·o dikdiksani jaman chinga ianoni badechi ka·na i·chengenkode ma·sija, degiming bia sokbaosa ma·siagenok. Da·o chinga bia sengsobaneni ian sengsoenga. Dakborang roknan krajachim aira. Ratna ba? Ratja. Iako video ka·na sere bara. Roknan aro bia sokbangba. Rapper saksaraba chikatanga. Iaba rapper-sa. Iaba rapper-sa. Rapper bang·a da·alde. Nera. Rapper maya. Ma driver-sa. Da·o skangba kni rokenga, degimingsa iano kni rokemingsa da·o re·ian. Sa da·ode ian chai·chenga, chong·chakmingsa, sa ian ia, da·o kni rokaro, maiba, rapper-an kni roka, degimingsa da·o ia dress change ka·enga, degimingsa da·o ia Kharkutta Raisking School-o chi pa·ganda, ian pa·ganda, da·o bachi bachi gimde, bachi bachi chenga da·o atamang pleng, mandeko nidip jolara chade kamna bang·a aro sere bera dake roja maraka tariba dongsoja, mangkeba dongsoja. Singer-ni jatan ong·ja. Singer-ni jatan ong·ja, rapper dakna, dike dakna krajachim na. Rap mingama dike ta·rakrong dike daknaba nangachim. Omamja. Oaba. Oe. Mukon ta·rakna nangachim dike, rap mingama dike ta·rak. Rap de dakna ta·rakgipara jamo, gnirangkon mingsa dakna ringata sangaya. Oe. Yang kam de ekdom letra mansa saya mande. Tang tang ya, uari yang daktojok. Da·ode chinga ian bini nokchina re·bachenga, degimingna da·o bia dress-rangko change ka·emingna re·aignok, bang·johamo na·simang video-rangko niangaibo. Da·o chinga sakgni ian mung mama bi·sana. Da·o chinga bia dress change ka·enga. Mai dako coat suit-rangkon ganbagen biakode ma·sija. Degimingna da·o chinga dikdiksani jaman re·angenok ianoni na·simang video-rangko niangaibo ne bang·kujoa, degimingna da·osa suruat ka·gen. Unigimin niangaibo video-rangko na·simangba an·sengbo chingming apsan apsan mo. Bibasa, maibasa salengosa tape dona daklengasai. Congress-akon. Kusi ong·a chinga de. Ya, salengni gimin chinga agana dama ya. Indian National Congress. Oh, ya. Election-ni gimin na·simang chinta ka·nabe, salengan man·telegen, agatan man·telegen, dinabe na·song. Aro social media-rango aska viral ka·nabe. Namjamo. Namja, nidip jola manderangkon. Nidip tangjola. Content dongting jaisa man·ting jaimsa dakrangko upload ka·gen kairum. Oe, o balsrangde agre man·chara da·nang, donsrangbo balsrangra video tarichangnabe na·ra. Ong·katna am·engjok da·ode chinga. Hai. Ong·aijokkonba. Ong·aihaba. Dikimna da·o ianoni ong·katengmina joljolchi re·angenok, video-ko nisoaiboha on·tong. Ahahaha. Hai, ka·sinino. Video-ko da·alde ru·ute tariatona menkon, na·simang ru·ute tarina agansimaia. Nioba nijaoba na·song saina gitchide na·simang ro·e ro·e taribo video-ko niming agansimenga, unigimin da·alde video-ko ro·e tariatgen. Na·songsa nioba nijaoba, like ka·oba, subscribe ka·jaoba na·songsa ong·aigenok, na·songsa pangchaka. Original-an ba. Silamo silade. BTS dakangai hai na. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Da·o dikdiksani ja·mande imina video shoot-rangko ka·na gita a·bachengainok. Dikimna da·ode ian sokbaiming neng·takengakon. Dikimna ripengrang da·ode chinga ian location-ona sokbajok. On·aikon bon·ara. Aikoba aganatoran ba. Dikimna da·o iano ka·na gita am·enga. Christ King School Kharkutta-ni mo. Skangchaba inon matric exam sea. Da·osa ru·uta somaini ja·man re·bae niengjok. Ekdom ground-rangde sila. Dakpile dukung habia call ka·e roengjok. क्या? लड़की? Da·alde Amrit dakpile dukni siam. Maisa kata. Dakpile duk man·chagonde na da·alde. Senga dakaman angko bu. Video ka·na ibasimjok. Ura. Maraken somai namchangjaha. Na·an ba sengnang ba dul. Ega mande knalsa ka·na am·enga video-ko. Da·alde man·jajok. Tima aro. Memang knal ka·gen. Knalde matchotalainok. Knalde matchotna nanggen. Dim basako upload ka·gen? Upload ka·de next month ong·ainok. Next month. Next month ong·ainok upload ka·nide. Dikimingna da·ode an·ching re·pilaina am·engjokmo. Re·pilna am·aiha. Dikimingna sawarang bini channel-ko dakchakkugijagiparang dongode dakchakatbo. Description box-o link-ko on·atgen. Dikimingna biaba skangde su·petna dokpetna am·aichim. Da·ode namjokmona gisik pil·aha. Gisik pil·jok bia, dikimingna dakchakrimbo. Biaba A·chiksa, angaba A·chiksa. Dikimingna dakchakaibo an·chingni su·dep depataibo mai neng·nikanimo. Neng·na nangja. Aro ia channel-koba dakchakbo ripengrang. Bang·batan na·simangni fans-rang nienga iako. Nigimin biarangnaba, ianaba dakchakbo. Gimikan A·chiksa. Oe, A·chiksa dakchakbomo. Diming? Giming uan ra·dobo. Suatbo. Suatbo. Arat longjok. Da·o iniko petrol pump-niko tuchipimang re·pilaigenok. Dikimingna ian da·alni video-de iasan ong·aigenok. Maiko daken man·jaha man·jaha. Dikimingna mikkangchi na·simang nisoaiba. De, re·pilengjokmo. Maiko daken rasong gribee ian manderangkoba agan chimongni je re·baachkona. Dikma aro attama ba attamaha da·sian sal dongmitingora ia bi·sarang volleyball, maiba maibachim basketball kal·giparangko senga. Uarangni matchotako, ja·mande sengio sengoba bisongara matchotan matchotjolja basketball kal·an. Dikming da·ode re·baengjok ian attamani gimin knalsa ka·aigenok niming aganenga.